Uburorero bwa hafi mu buraruko bw'igisagara ca Bujumbura mu mashure shingiro ya Kinama na Kinama ya kabiri, abarongoye ayo mashure bamenyesha ko batanguranye uyu mwaka w'ishuri ingorane zifatiye ku bwinshi bw'abanyeshure, ubukene bw'amashure be n'ubw'intebe. Ishure rimwe rimwe rikaba ribura intebe zababa 250 kugira abanyeshure bicare neza. Eka no ku mashure yo muri zone ya Kamenge nuko nyene ubukene bw'intebe mu mashure shingiro buribonekeza, aho ishure rikeneye intebe 150. Mu ntara ya Cibitoke, amakuru dukura mu buyobozi bw'indero mu ntara amenyesha ko amashure shingiro ya Karurama ya mbere na Karurama ya kabiri muri komine ya Cibitoke, co kimwe n'amashure shingiro ya Rugombo ya mbere, ya kabiri n'iya gatatu bafise ikibazo gikomeye c'intebe. Komine yo nyene ya Cibitoke ikaba ikeneye intebe zishika 4,000 kugira ihangane n'ubwinshi bw'abanyeshure. Amakuru ava muri iyo ntara yemeza ko no mu yandi makomine agize iyo ntara ubwo bukene bw'intebe bwibonekeza mu mashure shingiro. Mu ntara ya Kayanza muri komine ya Muruta gusa, amakuru ava mu buyobozi bw'indero muri komine amenyesha ko hakenewe intebe zigera ku 3,800 muri uno mwaka w'ishure. Haraheze umwaka uwahoze ari umushikiranganji wa mbere Arenga Guillaume Bunyoni yari yariyemereye yuko ikibazo c'ubukene bw'intebe zo mu mashuri atandukanye y'igihugu buzoba bwatorewe inyishu imbere y'uko umwaka wa 2022 uhera. Biciye mu buryo buvuye muri leta no mu buryo bw'imfashanyo no mu ntererano zivuye mu mashirahamwe atandukanye canke mu mvukira, uyu mwaka wozohera ikibazo c'intebe abanyeshuri bicarako catorewe umuti. Mu kwezi kw'icumi umwaka uheze, ico kibazo c'ubukene bw'intebe zo mu mashure catumye abashingamateka bava mu gacerere igihe hashikirizwa mu nama nshingamateka icegeranyo c'irangurwa ry'imigambi ya leta mu gice ca kabiri c'umwaka. Icegeranyo cashikirijwe n'uwahoze ari umushikiranganji wa mbere Arenga Guillaume Bunyoni, akaba yamenyesheje ico gihe ko intebe 300 zonyene arizo zashoboye gutangwa ku 200,000 zari zategekanijwe na leta, izigera ku 19,700 zisigaye akaba ataco yashimye kuzivugako.